No tin invitado? Sí, nos tin het kan verkeren. Ah, ok. ok. Ok, un feliz weekend. En todo caso, hopi forsa pa bosnan, Wito. Sí. Ok, oye, di forma ki estamos llegando al final di otro programa di Dr. Marilyn Moses. Bo salud, deseando bo un feliz dia sábado, feliz fin di siman. Tribuna Popular ta next riba e Mainta aki. Na kontinuashon, Tribuna Popular. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'é pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefòn Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Awor sí bo por skene! Bo tin un smartphone? Sí! Aktivá bo kámara òf klek riba e QR scanner riba nos wèpsait www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i skene! Chèk bo briechi ganadó! Un, dos, tres, fásil fásil! Ata bo sa, briechi scan! Ehè! Landsloterij! Fanátikonan di beisbòl, t'esaki ta eksperensia e temporada 2024 di Major League Baseball bo ta bib'é riba Flow! Mira nos muchanan hunga bala den Major League Baseball sintá den komodidat di bo kas. Pidi bo pakete eksklusivo di Major League Baseball riba Flow i disfrutá di kada hugada. Registrá awe mes via WhatsApp 521 20 82 òf bishitá e tienda di Flow na Saliña. E pakete ta kosta 105 florin den un pago òf dos pago di 65 florin. Major League Baseball bo ta mir'é mas dushi riba Flow! Atras, atras, ayo! Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Awor sí bo por scan-e! Bo tin un smartphone? Sí! Activa bo camera of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man y enfoca e camera riba e codigo riba bo briechi y scan-e! Check bo briechi ganador! Un, dos, tres, facil facil! Ata bo sa, briechi scan! Ehe! Landsloterij. Y nos te, nos te, Tribuna Popular, Bibo manera costumbrá. Ku nos ta bibu? Sí, nos ta bibu. Ki, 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 ki nos por identifiká ku nos ta bibu? Abo ta kuantu? Shete. Di sèptèmber. Di, bo sa den di ki luna? Sèptèmber. Bo no ta kòrda kon aña pasá nos tabata papia over di e jingle di e radio hoya? Otro luna ya kaba. Ta kla pa jingle kuminsá toka. E ya kaba bèrdat ho. Ah, increíbel. A bisa pasan oyente, cada dia cu pasa ta trek ta trek afo, ta conta ta conta bay. Rochelle, fleurig awe, el a sali na machine di di coffee. Bon dia. Moro Etienne. Bon dia tambe na tur nos oyentenan cu ta sintonisa nos. Hendenan lo kere fleur, shonan ta un berde. Eh? Ey, no, no berde Bo cara, bibu. bo cara, bo Mi cabei, cara, mi tur cara, cos. Bo tur cos cabei ta pone otro cabei Berde tambe. aceituna, sta saliguera. Sí, berde, berde saliguera nee. Yes. Guera, guera bo biawendo. Ah. No, no. Wando bai guera? No, no tin mester. Ta Ah, temporada di ok. pas nos ta biba den aki, no tin mester buska guera. Ta bon asina. Ah, ok. Oyente, felis, felis djasabra meinta. Contento cu boso ta sintonisa atrobe. Anto ta riba tribuna sinta cla pa tende nos awe. Mas aki rato mas claro nos invitado. Anto pa na final bo duna bo propio sentencia, bo bo oordeel e banda ta na cua banda di e discusion bo ta. Alison a pela tambe. Alison! Contento, contento di awe trobe di Puncha Sabra. Nos ta hunto cu nos oyentenan pa mantene nan informa y tur ultimo detayesnan di Het Kan Verkeren. Ten si bay gaita bisa mi ta sa nos ta e único programa di opinion na radio. Sí? Di opinion mes. Sí, sí, seguro que sí, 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 verdad. Y tampoco pa mi anuncia tambe cu mañana Dios kier ta un gran nomber na su ultimo lugar, ultimo lugar de sosiego, cu ta Don Celcio Pieters. Así es, Gaisé. Gaisé. Ta tuma despedida di nan. E tabata la sòru pa años largu. Mi ta kòrda tiki nan mucha, mi ta bayendo banda bou, mi sa ku mi tin ku pasa e rota ei, ta bo tin ku pasa e dilanti di kas di Blue Swing Combo. E tabata e pianista. Nan ta kompar'é ku Doble R, un di e mihó pianistanan ku Kòrsou a konosé. Pero despues mi siña, mi bira grandi, mi komprendé ku tin un un di Kòrsou ku tambe ku biba na Venezuela. Sí, Enrico Rico. Enrico Rico tambe. Tabata un tremendo pianista. Celcio, segun mi aktualmente tin, tabata tin 67 aña. Seis, siete? Siete, siete. Ah, ok. Dus mañana que tiene su último relação de ciego, me quero desear a su familia tur força pa carga de momento difícil aqui, pa con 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 duro que tá, Dios nos best sorry pa boso haña e força pa por biba que pérdida aqui. Amigo Celcio, sosega na paz. Elsa Martin tambe. E otro tambe ku nos mester para ketu rato na dje, un ta pa e kos ta pa bo anunsiá entiero, pero remarkabel ta ku malesa e mes a manda un gradisimentu despues di su morto, ku ta e doña e doña e konosementu di medisina yerba, yerbero, Dina Veres tambe a bai laga nos, Dina a bai laga atras un legado Ku tur hende a wòrdu. Bon a siña su yunan tambe ori. Korekto. Yu homber di dje ta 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 eksperto riba esei tambe ori. Ta kontinuá ku e trabou ku el a laga atras. Si. Hopi bon. Ta dina tambe e su yunan tur forsa i dina tambe so ta mi ta kere ku sigur Señor tin un bon lugá wardá p'e. Ya mi ta sus tambe Elsa Martijn no. Monteverde señora Elsa Martijn. Elsa Martijn. Si, 99 aña el a yega. 99. Si, 99. Awe tambe ta na Catedral di Pietermaai. George lo ta sigur. George Hernandez. Si, 99 aña. Democrat, no? Si, democrat del alma. Hombre. Baluarte di bario. Un señora ku a pidi mi ta kòrda antes na ya e ta partisipá ku su opinion fiho den Pueblo la Palabra. Claro, claro. Elsa Martijn. Si, oh. E situatie ku bo bisa, anke tin hende bisa no, tin hende bisa si, pero ami ta no habri e kos den, bo papia di morto tambe. E señor biba bon. Dushi, 99 aña, bo biba bon. Kon ku bo mir'el ta un kasi shen aña bo biba. Bo mester gradisido. Ami ta kere bo mester tristu, kibrá. No bo mester selebrá, selebrá ku el a biba. E señor a biba, el a selebrá bida. Dushi, 99 aña. Bo por yega ku forsa, sigur. Pero bo mira ku hende biba mas largu, no? Awendia tambe. Nos tin basta sentenario na Kòrsou awor aki. Tuma nota i ku Wak otro bo ta mira ta p'esei tambe obvio actuarisnan den den fondo di pensioen ta ta midi esei esei no mira bida bira mas hende muher su expectativa di bida bira mas alto esun di e nomber tambe un tempo tabata tabata 70 aña 71 aña awor ta bira yega 80 o 83. Mi ta mi ta curioso pa sa si si e calidad di bida ora nos yega e edad nei si ta haci investigacion riba e parti ei tambe nos ta yega e edad pero Kon nos ta yeg'é? Ami si a bisa. Bo tin rason, si. Si mi ta den estado vegetal. Bin mas bin maneho den den salubridat ku hey ban pa maneho saludabel ke ni. Si no ami mi no ami pasobra e tiende pasobra aki ku si e ta den estado vegetal. Laga kaba ku mi. Si pero ami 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 ta pensa no ta no tin ami loke bai pero si manera bo ta bisa un maneho kaminda ku bo ta bo ta siña bo komunidat biba salud di un manera ku ora nan yega e edat nei bo ta yega di un manera asi ku bo por ya tòg gosa di bon salud tambe. I no mester serio, no ta yega kaminda un dia nos lo papia riba eutanasia. Sí, sí, sí. Ami ke, ami ke, ami ke, ami ke, mi ke disidí. E hende ta keda ku hasi derecho di por Gewoon stap uit het leven. Sí, mi, mi no ke biba mas. Sí. E ta moeilijk sí, bo sa. Dus fin, bo sa como familia bo para mira. Sí, sí. Abo tuma pa bo mes e decision. Anto, ja, e despedida por tuma mucha hende e momento. So, mama ke como cerca di, di un amigo ku a hasi esei na Hulanda. Anto, como tin despedida dje. Anto, e sa ku. Awor di ku mi ta bai pasa e angua, anto e ta finito. Anto e ta papia ku bo, bo ta papiando kuné e momento ei, bo sa. Well, ami, Ami ami, ke pa ami, mi ami, no ami ta hasié respetá, kon. ami ta respetá bida di tal manera ku mi ta bisa, ta Dios ta duna bida, nos ta wara te ora Dios kita e bida, Sí, pero e pero, manera, e ne manera mi ta bisa bo, pero mi por komprondé tambe si mi no ta husga un hende ku ta bisa tene ki pa mi ta den un estado kaminda mi por komuniká, mi por ki, mi, ami ke stap eruit, esei ta bo deseo, bo kos, pero ya, pa ami komo famia para bisa no, hende ta den un tal estado, mi ta bai, ami, juist, ami no ta tuma desishon, abo ta tuma, juist. Ami si, kren publikamente mi ta bisa, shonnan, si mi famia nan hasi el'e, nan tin mi bendishon. Ta bo manda nan. Ami manda nan. Ami a pidi nan, mi deseo ta pa kaba kaba kos ku si mi ta den un estado vegetal òf ku mi no ta sirbi riba e mundu aki. Sirbi ta nifiká ku mi no por papia, mi no por komuniká, mi mi ta tur kens, tur kens mi ta den hoki ta baba, kaba e kos nomo. Moeilijk. I, i, ami no visita bo. Pasobra mi ke keda korda bo. Mane, kore, korekto. Esei ta sier difícil, bo sa, pasobra tin ora den biramentu grandi, ami ta tuma tur ora ehèmpel, mi wela ku mi opa, mi wela fayesé ku 83, por tabata, bo sa, un atake selebral, i ta kla. Mi opa awor aki ta dementer. Anto mi ta bisa kada bes mas, e ta kon duel bo di bisa, e e kada bes bo ta kordando e opa aki awor aki. Ke men bo no ta korda mas. Si, ke men kada bes e kosnan di djente tur hende ku tabata asina skerp esnan aki, anto bo ta bo ta na un punto awor aki ku ta e hende aki bo ta bai keda kòrda. Anto kasi bo ta mane e bo no ke make koki mei paso. E koi mi ke men. Ora mi ta tende papia na radio mi ta bisa awe gai ki e e gai sabiduria di Skerpi, bida, skerpi. sabiduria di bida. Si. Bo sa anto, ora ku bo no sa nada mas ke ta pasando ku ni awe ta dja rason, ni dja sabra òf dja biene, segun mi e a yega e momento ku bo ta ta p'esei e yama eutanasia, bo por disidí ku mi no ke sigui mas. Anto ami ta dispuesto pa bai esta korte pa laga hues regl'é pa mi ku mi hendenan tin carte blanche ku nan tin mag di pone fin na mi vida. Correcto, bo tin, bo tin, bo tin, mes mes discuti with Jim. Si nos parlamentarionan mester tuma iniciativa, y si nan e cosa ki e perspectiva di bida a cambia, bo tin mas tempo pa bay, pero un hende ki biba largo den un bon estado. Si bo no tin estado, pero bo tin su curpa ta bay, su cancer ta caba cu bo curpa, pero mentalmente bo ta duro ainda, bo ta bay ainda. Pero teoria tin hopi dolor, hopi Correcto. proceso. Pa ami, si e proceso ta doloroso, mi ta pensa como famia. Einan mi ke yega. Mi ta willing, pero. Mama cu mi, mi hijunan di mi hopi sera cu nan a cuminsa cu 75% di di pleister di morfina. E no por aguant'é mas. Bo tin ku subi e ke bai, pero subi morfina, bo ta mat'é tambe. Ta así di skol bo tin ku hasi. Moeilijk. Ja. Ey, atrobe hopi hende, hopi, kere mi, señor ku esnan di afo, a yega momento awor si pa nos ban sinta na mesa mi ta pidi bosa indulgencia pa lo siguiente. Kiko ta pasa? Tin un plan di loke nan yama Chippyland ku Flow ta ofresé miembronan di APFO. Anto den e plan ei tin un telefòn tambe ku un servisio. Anto bo ta paga parti di e telefòn nobo ku bo haña den e plan. Seis luna kaba nan tin ta pagando, nan no a haña nan telefòn. Anto Flow gewoon ta fortek di duna un fecha. Ku nan por haña nan telefòn. Pero nan ta pagando full si. Nan ta pagando full, si, korekto. Pero ta meskos. Inkluyendo telefòn ku nan bestèl. Pero ami ami ta mira un problema di flow no di APFO. I ta No, meskos. pero APFO, APFO mester. APFO ta responsabel pa. Responsabel pa e pakete. Si, si, si. Si APFO no paga ta sera tur e telefòn. Mi ta komprendé, pero p'esei mi ta bisa bo tambe, si mi si mi wak por ehèmpel e storingnan ku nos ta biba ku flow tambe, bon ta hay un kòrte en un área p'e dianan ku bo keda sin internet. I Korekto. E ta e ta e ta e mester ta parti di bo. Si bo bende mi un pakete, bo tin un telefòn nobo den dje di último moda, Anto mi ta pagando seis luna, mi no tin e telefon mi usa dje. Pero ta un contracto cu Flow bo tin? Si, dos ai, pero ta APFO tin. APFO tin e contracto. Como organisacion, ta e hecho cu bo ta haciele den grupo pa bo por haña e chepiland. Correcto, loke mi ke bisa ta, Angelo ta ke explica bo ta, como APFO tin e poder pa bisa Flow tene ki mi no ta acepta mas Mi Nos ta ban miembronan, di Giselle. mi miembronan ta cosa. Kibra e contract. Sí, pasobra e kòke ta inaceptabel. No, pasobra mi komo di Giselle mi mes un cosa ku nan I ta nan no bisa. sta riba e pais aki. Abuso toch? Pero ta i nan no sta riba e pais aki. Scheid, eh, scheid aan iedereen. Sí, Paga numa gewoon, bo asunto i banda ku bai en telefon. Sí, sí, sí. Korekto. Si, koko bo ta bisa di konstantemente mi a komprende ke nan no ta hañando internet na e nivel ku nan ta Bo ta pagando. paga, bo ta paga un kantidat di internet, ki ora bo hasi tèst ei, bo no ta, bo no ta hañando e servisio ku bo ta pagando p'e. Ya di chas ku bo por wak nada mas pasobra esun ku ta zundra ku ta su falta ku ta zita ta huntu ku ta huntu ku Nelo. Así ke awor Shona, e tempo papia su kosnan kompletamente bou di su propio, na na mi make si duidelijk, e no ta papia namens. Etienne, bo ta mesun kos ku MFK. Zita ta forma parti di MFK na e momentonan aki. E ta sostené, e ta mester bisa, E ta bisa den parlamento ku el a bai sostené MFK. Pero ta parse ku e miembronan mes ku no a firma ku no ke saki dos nan ya, e nuebenan ei, no sa ku si ta forma parti di MFK. Pasobra Bram ta pone su kolega, Bram ta pone su kolega, bai na ku e, bai na ta. Junior Carolina. Bo por ripití e pregunta ei Ta ken bo bo sa ta ken tabata forma parti di e gobierno ku a a bai esun ku a a a hundi nos esun ku bo por menshona mi nan pa pa nos rekorda mi ta korda. Si ta sinta ei den. Si ta sinta einan. Meneer Carolina tabe bon mucha ta bai ah si Raghunath hende la minister bo sinta lehitu. Mi di ke ta pasando aki? E señora ta ta bin sostené bosan ku bosan kende gobierno. No ta batié. Bo ta batié. No dualismo. Ata ei ta prueba di dualismo. Di otro banda. E dualismo no. Anto ta bon si ba tende la ami bisa mi ta kere ta bon si. E ta bon No son di ku ban skonde e kosnan. Otro enkuesta tabata tin. Un enkuesta al mi sa tabata batié. Enkuesta di. Cual enkuesta ta tin paso paso Julian Carolina bisa Ma puntra, ma we check wak ta kasi ku de enkuesta ku IOC a tene ku Minister Silvania a saka 30 mil voto, sigui pa pa señor Pisas i sigui pa señor Cooper despues di tres lugá ku binti piko mil voto. Ma we check ku IOC nan di ku mi nan ta hasi niun enkuesta ni pausa nan sa tene den kasi aki. Diga ni miren, bo a pidi Julian Carolina por fabor saka un kopia pa mi, mande pa mi riba mi app brother. Bo tin mi app toch? Mande un kopia pa mi mira e resultado ei. Ta di unda a sali ke kua enkuesta kua ta kua universidat a hasi enkuesta. IOC bisa no ta nan, ICUC tampoko a bisa ami ku nan no a hasi tipo di enkuestanan ei. Nan mester koki. Mañana Dios ke un bek temporada di elekshon ta yegando, anto nan ta kuminsá stroi ku enkuestanan chimbo. Bueno, seis luna falta pa normal ku nan ta hasi e. Si, pero bo tin credibilidad. E koe pa e credibilidad di instituto, IOC of ICUC. ICUC sigur ku no. Korekto, enton bo ta kuminsá sòl, anto nan no ta nan ta proba, nan no sa mas ta ken a hasi enkuesta, enton bo mester paga tino ku. No, no, kuminsá, mi rato nan ta baha tira tira keme. Pero ta ban nan kolegio nan. Bai na colegio no. Bo sa bo ta haña tur e kos no ku tempu di kampaña no e no sa mes ki lenguas di kampaña dus tur kos bo verwacht si no tin duda pero tin kosnan bon tambe a pasa ta pasando un di e kosnan bon ta ku m'a kore riba kaya ayera tufala mi tin oportunidat di hasi un alpa algun kos riba kaya dus m'a pasa diferente ruta i un kos ku m'a ripara Tur kaminda ku a pasa, kuminsá for di Betancourt ke riba nan, keme? Keme boulevard ke riba nan? Nelweg. Keme Nelweg. A limpia? Ablief? A limpia di Selikor. Sí, m'a mira ku tin Nieuwe Haven tambe, kaya Don Martina. M'a repará ku diferente hoofdwegnan tin kodratistanan ta limpiando. Oh, Selikor ta limpiando. Hopi trahador di Selikor nechi bisti. Nan por saka dos hende den. Selikor, bravo, chapeau pa nan. Hopi great. Nan nan por saka dos hende. Mi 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 shushi kasi ta ke tu bai nan nan tu Jacobson. Tantu stress. Dikon dikon nan dikon nan por bin koe kon e shushi kas nan. Ophaaldienst. Ke ta pasando? Bo sa bo idea? Un hende di Selikor por laga nos sa kiko ta pasando dikon atrobe Nos shushi kasnan no. Anto pasobra ki ta pasa e kachónan ta basha e e kon abou no. Anto e gainan ta piki, nan ta basha todo sigui bai. Anto apal di instaldo loke nan a den kliko nan ta bai kuné. Pero en berdad e kaya grandinan ta kedando bunita. Ma mira, tin ta. Un pluimpje pa Selikor. Pa nos amigo Coke, e dia aki tabata ta den vizier di pariente ku no ke tira of ta tirando shushi ilegal, anto ku no ke paga pa tira shushi. I pero tin trobe a surgi bo kaba ku Selikor i komo sa landfill pa bai pariba trobe na Dam Pretu awor aki ta ki momento tin ta koemente grijs. Un kos ku Ah, sí, lo e pais aki ta keda un kos ku never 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 dull moment. Mester bai diskutí awor ku ku minister VVRP i e e e sekretaris general e tin ku bai ana awor aki unda si por kue grijs awor aki. Gente, nos tabata dando nos invitado. Tin un par di punto lógico ku nos ke diskutí ku nan ta p'esei nos no ta diskutiendo nan naturalmente porque papia over di 30 milyar, 30 miyon. 30 milyar? No kere 30 miyon. 30 miyon. Nos ke nos ke papia over di yen kos mas ku nele, entonces ta na kaminda. Ah, promé mi lubidá, Shunan, Angelo Bo ta tendiendo su stem, un bek bo no ta tende su stem, e ta bai. Pa mañan yus ke Pasquin ku app no kuminsá kore ku Etienne. Un pregunta la hasi. Si, un pregunta so la hasi ku Rochelle, dikon, ken a skibi Rochelle? Ku Rochelle no bin programa. Si. Etienne a keda ketu ketu den programa antes un pregunta so bai. Shunan, tende nos ta den hopi kos no. Aparte di radio ta den yen bisa comision cu werkgroepen etcetera nos ta yudando dando man dando aporte anto mente un cheseinan tin bai Ah, na Romualdo no bai? Ay, mi cuenta soy no yo si ah. Na Romualdo, Romualdo tambe ta einan no? Segun mi Romualdo tambe si bai si. Ah, ok. E ta ta e dos semana aki la manda bisa cu e ta off Romualdo, dus e ta bai coopera mi ta kere contribui mene Alisson. Esa si ei, ketu. Anteyera. Oh, a mi mira nada. Anteyera sigur a siña. Bon, awor aki nos yu keda kòrda pa dia ke bin bèk. E bin maña òf keda for? Ta e diskushon di di karnaval? Abi? E diskushon di karnaval tin? Si, si, si. Tin tin reunion awe. Ku un ku bisa gruponan ku por duna aporte na karnaval di Kòrsou. Dus na mitad di programa kisas e intencion ta pa nos laga sa pues ku na mitad di programa Shanan Angelo lo bandona. Si, pero dikon tin razon di wende? No, no. Pero pa evita e kos di ku bira spekulashon. Si, si. Si. Pero, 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 pero karnaval ta pa, mi ke tende tòg bo opinion di karnaval si Angelo, pasobra ainda mi ta kòrda ku e presidente di AKK, kon e? AGKK. AGKK, kon e? Sandy? Sandy a bisa ku mientras tanto e ta dirigente lo no tin kambio den e ruta. Awor si kuminsa bo tuma un posishon asina ei, ta pakiko bo no bay diskutí mas? Ki tin di diskutí? No, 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 tin ku bin, tin ku bin kambio. Kon ku a bini bin kambio? Kisas, e bo bai djaba mañana mesora, ku bo ta bouw af. Bo ku mende, si bo tin alternativanan, bo tin alternativanan, papia riba dje, diskutí riba dje, te saki di birashonnan. Anto kuminsá hasi e adaptashonnan pa hende por komprendé. Bini ku e informashonnan pa hende por komprendé. Abo ku ta para por ehèmpel den, nos bisa den Santa Elena, pa para pa Santa Elena, bo debe para por ehèmpel na Egiweg. Abo di para por ehèmpel na Campo Alegre, no morde papia kaminda ei bin ariba, no morde papia. Bo komprendé ki mende tin ku bini informashonnan, dja no yama di e kambia ta asina kos di kambia. No. Tin e proposishon aki, nos a diskutié, esaki tin bira alternativa, nos kuminsá prepará e hende riba dje kesina. Bisa, ey tende, e ruta karnaval ta kambia otro aña? No, asina no. Lógiko mi ta kere ku Sandy tin ke komand'é esei bo. Tiene bisa bo si karnaval ta pasa bo sentro di siudat, pero e kos ei ta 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 historia ku mi Bo no pegá den tempu di Renaissance. Mi amigo Mac mes, Mac di bisa bo. No, Mac esei e si ta pegá den tempu di Renaissance. E foto papia di kosa djawo, pero i nan si Mac ta pegá den tempu di Renaissance. Bo ta haña, bo ta e tin e tin su su manera di mir'é no. Mesun kos ku ta haña ku un ballpark mester ta den sentro di siudat. Awor aki tambe karnaval mester den sentro di siudat. Mac ta proponé hasta pa karnaval pasa pa bin Punda. Pasa brug. Pasa pasa e di bo ta bo ta pone kaya mesun kos ku a kibra awor aki pa pasa e e e e brasanan grandi di di e mulinanan. Bo ta kue e plenchi ei kaminda nan sinta ei kome den Punda ei bo ta habia spesialmente pa e karnaval pasa. Despues bo ta trese bek. Drecha tur edificio ri. Tur tur cada un tin drecha den puño otro banda ri. Dikon? Kon dikon? Bo ta kere berdad ku sonido ta basha e kon abou? No sonido so. E terai por ta peligroso. No sonido so, pero kuminsa drecha sikiera bo tin garantia. Hende ta para unda ku ta. Ya, bo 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 ke para garantia pa pa loke pasa bo ta 2016? Si, mi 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 konosé e story mas mas bo mes, ta mi kolega señor Tata, mi konosé e story mas mas bo mes, pero mi no sa, mi no sa ku berdad ta zonido ta trel e lugar asina tantu No por zonido basa so, por di nos otro. Ane wak por nan banda di Caribe di otro banda, edificio Rossi. Nos parkeer tur dia banda nan. Pero ku no ta basha koe, kita kita impedí pa basha koe abou? Problema di famia no. Gobierno por Ma tende di Surinam, ma tende di famia di Nelson Piar ta, ma tende di famia di Kiko, ta tur un poco di famia. Gobierno no por overrule yega bisa tene ki weekend kita basha. Pura si basha di Surinam yori. Basha tambe bo to. Ma shopi cos bonito di den punto, pa yega na Surinam un, bo ta mane un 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 afgang. Anto mane si si un centro bonito tra. Basha koro to bo, un po dikon dikon kita stroba gobierno no por ontende. E ta propiedad di hende no. Como ni? No, pero e ta propiedad di hende, e ta propiedad priva di hende. Anto mi ta kere ku. Si bo ta, bo mester tin un ley ku ta bisa ku bo tin. Si bo puntra ami tambe, sigur mirando e e situashon ku bo tin kaminda ku tòg bo ta pèrdè òf bo tin kada bes ménos tereno disponibel pa pa hende por haña, mi ta kere un momento dado si famianan no por sali afó, anto tur e ta pèrdendo. Yeah. E ta un kos lamentabel pasobra bo ta Un bisa. edificio den den forma straño den otro banda y como no tin cu wak nan masha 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 bon mes. Pasobra cuanto basha den tin awaceru dos tres dia awaceru pasa basha riba nos aki riba nan bo ta mira cuanto ta drop den otro. Tabata esun den den Bresa Punda esun de Bresa Punda no otro banda dilanti dilanti schuin tegenover dilanti Chu Tabatin di hockey, tambe nan a basha esei abou, toch? Sí, esun dilanti ki tabata e bar. Sí, korekto. Sentro Democrata a basha den otro, tabata nan ta echando awor aki banda di nan su trae. Korekto. Oye, tambe tabata un ruina kompleto. Una manera ta di esun kaminda, nan kaminda tabata hard di sei dilanti, nan mester a bash'é kompleto, pero hustamente temporada di karnaval nan kuminsá a kai den otro. Ora ku di yen edifisio si kisa den den kaya. Pa bini bek, karnaval loke ta pasa por lo pronto Den kaya No of te quiere un dos años, no bastante sí. No bastante. Pero den kaya, de con e por bira na hospital e toch pa abou. No, Esei ta Sandy su deseo, si mi brother esei, pero mi bira Hamelbergweg pero para bon, pa di gusta musik nan tambe. Sí. Sí, a caba toch. Sí. Ora Colombo ta caba ori, bo ta Na Colombo. Na Colombo ta caba. Ori bo ta pasa otro banda mas. Entonces pa Jebouweg sí. Yo sí por bai funsi. Pero e kaya ei pa bo bira sali di tras nan. Sali sali bek riba Paduensweg. Bueno ta bisa ku e edifisio ros ei ta di famia Royer i Surnam. Si di Sur e Surnam di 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 hospital esnan ku ta kai pa hospital Sint Elisabeth ei anto di tin famia Mauricio tambe den dje trouwens. Si Mauricio famia famia Nelson Pierre. Nelson Pierre tambe ta Kito Mauricio. Si tambe ta claim ei. Pasha combo kla kaba. No, mi sa. Bo ta terreno mas. Bon gobierno di studio. E ko inte bal nada, ni un nepchi. E terreno si tiene. E terreno si, si no. Un parti basha bou kaba. Un parti basha bou kaba. E ko basha kai mata yuene, no? Bo ta kome ni. No, no sa parkeer auto tur dia para no. Ku sa kai bai banco, ku sa kai bai Renata. Sí, o bai banco bai lanta sen. O bai pela, mi ta pela dilanti na nan, cerca Roberto. Bo por imaginá bo un cosa de ki ta pasa, anto de repente tur hende na careda. Ami ta corda ke a pasa na Santa Elena, boso no ta corda toch? Gobierno mester gewoon dicidi cosa. Charles Cooper E matende ku nan ta bai Klein Kòrsou, bo sa No bai, no bai. Oh, kapara, kapara. A bai, pero no a misa nada. Nan manda komunikado, bo sa. Charles Cooper. Na bai yera, No na sa bai kua yera. bai. Na yende. Sí, ma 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 tuma nota di Bo boto ta den cargando den yende. den prensa. Eh, boto. Kere bo di zwarte piet. Bo- Sí, nan a bai ku un delegashon basta grandi. Sí. Ma tuma nota di dje. Gewoon ni na se lugar di nan ke se ta. Pero Kòrsou su pa kijk pa boso. años kaba esaki ta wòrdu denunsiá. Kòrsou su nos por hasi koi no. Pa Hende ta kana pa drenta años Kòrsou. esaki ta wòrdu denunsiá kaba. Anto bèrdat ta parse manera kos mi mi ta haña bon ku a bai. Mi ta masha masha kurioso pa sa ku esaki ta kaba tambe. Mirando ku ta parse manera kos ku ta. E homber chikí nos ta kla pa basha skona abou. Bo sa kon? Sí, Ami sí. ke mira e parti aki tambe. No, no Kaminda me ku sale for kaminda ku negoshinan a wòrdu traha gewoon na riba un un probe ku mi ke men si ta asina kos ta bai. Ta dimi ku bo. Ya, si ta asina kos ta bai nos tur ta aporta. No, no, makamba bo. No, pero mi ta bisa nos ta rekompensá netamente e ilegalidat. Anto bo mester sa ku bo tin un verwagt mas, señor. Na momento, na momento ku bo bisa bo ta bai bo ta bai legalisá e kos i bo ta rekompensando ilegalidat. Ay, ayer mi ta ponga Mi ta No, ponga no, no, no ta berdad. Mi ta ponga ku un gai ku mi ta ponga ku Servicio di, di, di gobierno. Mi ta ponga ku speaker asina grandi riba auto ta un fenomeno nobo ku ta pasa. No, e ta tei tur ten. Speaker Speaker asina grandi riba auto. Den baul nan ta tene antes. Riba dak di auto. Riba dak di auto. Si, si, riba dak di auto. Riba dak di auto. Na Caracas bai bo ta nan tur weekend. Anto ya di kuminsá ki déjame porque muy pronto ustedes sí, no sí, van a estar acá vamos a ser nosotros. Sí, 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 sí. Na, Cara na Caracas bai berdad. Little Venezuela Sí, lo sí, causó sí, ta sí. yama. Na, na Caracas bai berdad, ora ku bo bai um, uh, nan tei ku nan muziek, ku nan e ta e ta un situashon kaminda ku tambe um, ya. Pero Charles Cooper ta lim a ver no Charles Cooper su nomber constant. E ta limpiando, trechando pais, asfaltando. E kon ai tambe ta ta kai bou di dje toch? Playa ke kon ai, no? No, playa kai bou No, di pek. gemen. Bou Bou di di pek, minister no? di Minister di Algemene Zaken ku a kompartí e No, normal e e ta kai kartera bou GMN. e kartera kartera GMN ta partí den dos. Yes. Sí. Bon, Shona, entretanto nos invitado a yega. Laga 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 akomodá su mes. Saludo Max Sí. Sencho. Ta Bart Simpson so ta bashi edificio bou ku sonido te ainda. Max sa bon ku un guy ku a studia na Eindhoven, Max a studia na Eindhoven e di ku mi tin chèns ku sonido por basha un edifisio abou, tin chèns ku sonido por, ke mi no deskart'el. Max no por proba lo kontrario, si. Bo sa wak e komedia? Madam President. No, ta dia ocho, no? E sold out. E ta sold out? Si, e ta sold out. Madam. Gwendel. Nan charcha bo tu manera e mari kos. Mi di no, e ta leuk e satira, pa bo mira e satira toch si. Yo ku so, nos papiando di carnaval ku komedia, yo ku so ta Kon liye e gana aki a traha un comedia. Respet, no? Yes. Ben benieuwd. Bo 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 mester bo mester gosi no i i mi haña ku Werner Tumele ku ku gewoon tambe. Sportief. Sportief. Ah, ah, meneer Peglo bisa keda sportief. Sportief. Kota kos e kos ku Pek ta bisa ta rustig kota ta. No, si. Feel lekker rustig. Si, si, si. Ma mi mester hari persona tin hende den dje ku mi ta admira, por ehempel un un Mayeta e mester Jansen, meneer Jansen, bo a kende gaita meneer di skol e gaita? Mayeta ta meneer di skol. Si, si, si. Carmina Ariate. Ja. Carmina Jansen. Jansen. Anto tòg e tin tempu pa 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 hasi e tipo di kosnan aki. E ta un e ta un payeta, awor aki e ta un pa Wendel den e komedia kinan. Inkreibel, inkreibel. Anto awor ku Wendel drenta, mi no a mira ku e e mancha ta grandi asi. No, pero te si te kosta un eksagerashon. No, mi sa Paso, korekto. ora bo ta hasi satira, ta netamente bo ta eksagerá e e atributonan dje persona pa tur hende komprondé ta ke bo kende. Ya su ta un. Bo spiri ta mes mes. Si, bo spiri, no. Bo spiri ta mes mes. Imita un hende Mes mes. manera ta. E ta hopi osa. Su style mes, su kara ku su manera, bo spiri ta mes mes, ruman. Si. Si. Tos no bo ta papia. Si, si. I papiando así, segun mi awe ta cumpleaños tambe di e John Boy. A Loloy si awe? Si, Loloy. A Tur mi Loloy hasi aña awe. Si, si, net nan ta yita mandando aki nan no. Damn. Riglen, danki. Si, net, net, net mi ta yando. Loloy. Loloy ta un brother, un brother, un, un amigo. Hopi bon, hopi bon, Gareth. Un amigo tambe serio. Ey. Bon, laga nos ban Sí, ban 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 ban. Jansen tambe ta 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 fiel escuchador di nos programa Tribuna Popular. Sí, correcto. Bon, ban ban introduci nos invitado paso shona programa ta carga, nos ta keda bira bira asina aki, aki rato den final nos ta sinta cu tempo bay laga nos. Gwendel, feliz mainta, bon bini den Tribuna Popular. Un felis mainta pa boso tambe, anto pa tur e oyentenan di e programa mas skuchá, segun mi, na Kòrsou di momentu. Sigur ora ta trata di aktualidatnan polítiko, nos t'ei den e kas aki pa nos por hiba kombersashon. Mi a gosa un tiki ora nos ta papia di e komedia, pasobra pa ami, manera mi a bisa tambe, ku At least riba e kuadro aki bo por tin ku e komunidat ta disfrutá i komprondé tambe. Mi ta spera ku for di e, laga nos bisa, e volkstoneel aki, pasobra ta un volkstoneel e ta, si bèrdat ami a haña hopi hende ta sinti tòg tambe den e kuadro di e satira, nan no ta komprondé dikon nan ta hasi chèrchi di mi vitiligo. Vitiligo ta un enfermedat inmunológiko. Ke men no ta un kos ku fásil mi ta komprondé. Anto tin hende ku tine ku ta skondé. Ku tine den nan kara ku ta skondé etsetera. Einan ku ta ku ta tap'é. Usa make-up por ta. E efektonan ku vitiligo tin mi ta spera mas hende buska informashon riba dje pa mira pasobra por ta ami ta mustra hopi fuerte pero tin otro hende ku no por. Anto e komedia no t'ei pa pa laga nos bisa si chèchi di esei, pero simplemente pa ilustrá ken e hende ku nan ke mèt. Des no solamente e dashi pushi, e te nan ta eksagerá, manera bo mira e e e e handbag ku ami ta kanta kuné, no ta e tas ku nan tin ei, pero e ta pa ami e wak e ta bisa bo si di pasobra ora mi tende ku den un ora i mei tur kos ta sold out un tras di otro e ta pone bo realisá si e doló ku e pueblo aki ta den. Ku nan ta buskando un uitlaatklep. Un momento pa nan por disfrutá tambe. Anto nos por primintí 100.000 kos, ku nos ta bin ku Teatro Nashonal, ku nos ta krea, pero e kultura di e pueblo aki ta bai pèrdí pa motibu di e tipo di kosnan ku nos no ta duna espasio pa hende por ekspresá nan mes, ta ken nan ta, disfrutá di di e momentunan di bida, pero tambe ta krítiko i skèrpi pa bo por analisá. Anto mi ta spera so nos lo tei, lider di partido a sòru pa nos tei, sigur no, señor Rubini a sòru pa nos tei, dus nos lo bai tei for di e e e premier, anto mi ta mi ta spera di kurason ku di bèrdat for di e e satira di loke ku a sosode djeliye aki, kon forma nan a kende, ma ami ta hende nan aki ingenioso, fantástiko, ke men no no tin otro palabra pa bo splika i mi ta Bo tin ku spera. respetá ku ta un arte e ta. Anto esei nos tin ku mira, ey si nos hendenan tin e talento pa hasi e tipo di kosnan aki, anto ami ta bisa semper, ta p'esei mi ta den Nashonal, si bo por ku Nashonal bo por ku Kòrsou, si bo por ku Kòrsou bo por ku rònt mundu, anto hendenan aki por ku Kòrsou, ke men nan bo por pone kualke un esenario pa nan, anto nan lo por pone mundu hari, pero bo tin ku duna nan e espasio pa perfekshoná. Mayoria di nan a bira un edat ku no e kambia, por ehèmpel tin otro tipo di trabou den banda tambe, pero ora bo mira e tipo di artistanan ku nos tin aki, e talento ku nos tin, amo rèspèt yu. Yes. Na manera bastante e gai su cara no con na. Si no e no yama ATM. Mi ta dag bo uit. Bo ta kere abo por hasi loke ami a hasi? Bin purba hasié. Un kos bo tin ke hasi, si bo no por hasié, sera bo boka. Ta diabel a manda bo? Mi ta dag bo uit. Bo sa, si, si bo, si bo no tabata sa, si bo no a mira el'e, bo ta kere sigur di gaya. Te mes ta papia, si. Te mes ta papia. Pero, pero, nos ta kue, bo ta kue e ehèmpel aki, mi ta haña hopi bon ku nan a hink'é, laga nos bisa den satira, pero den realidat asina el a bai. Anto bo ta bisa E hende aki, loke ku el a hasi e ta korekto, e forma ku el a hasié e ta bon, bo pais meresé e Bon, nos, nivel nos tin ku aki. bai nan. No, no, mi ta, no, mi ta just. Ban pa nos bou op, pasobra. Bo sa bou e op kaba, Oh, pero bo ta, bo ta, bo ta mir'é komo satira. Sí. Bai bèk den e reunion djaluna, ok, di e djaluna ei di diesnuebe di ougùstùs, ougùstùs si, di diesnuebe di ougùstùs. Anto skucha kon un hende ta hasi e kos aki den sala di parlamento komo un invitado, pasobra un minister ta un invitado, anto nos ta gosa den pueblo aki. Nos ta hekoi bon. Mi sa mi sa si otro hende a gosa, pero. No, pero pero pa nos pa nos realisá ku danki Dios pa e satiranan aki por ta hendenan lo mira kiko a sosodé. Ok, nos ke no nos nos ke papia di diferente kos ku bo Wendel. Um, ami ami ke tòg kuminsá mane mane Raymond eh, la bisa Raymond is laat. Ja, ja, laten we bij het begin beginnen. Goed zo. Nos lo bai nan, pero ami lo ke bai bek na eh, 19 di augustus, ke men eh, nos a mira un un desenlace den kara di e e komunidat aki kon ku bai bin bo tabata un di e protagonistanan di e bo ya sea bo ke of no nan di ta bosnan ke men ya bo tin ku tum'é Wendel bo tin ku tum'é ku op gegeven moment e boso no a bai un reunion boso no a prepará pa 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 pasobra nan tabata dispuesto pa duna informashon ta bo no a bai ta ke men splika nos un tiki di bo banda kiko a pasa. Ban na kiko bo ke sa presis? Pasobra bo a bisa hopi kos den un kos. Bon, ne ne por asina aki. Tin dos kos, tin dos kos. Na un momento dado, komo parlamentario, i mi ta kere Sheldry a splika esaki tambe hopi duidelijk den e reunion mes, esaki ta mi plataforma. Pero di otro banda, bo parti, bo partner di koalishon ta bisa tene aki, nos ta tin un strategia, pasobra duidelijk tabata tin un strategia ku a wòrdu Bo sa si bo mira inderdaad e minister ta bin tur su colega ministernan, e partido ki men bo bo ta mira hopi duidelijk cu e koke wòrdu bon orkestra pa pa por tabata tin un strategia anto de facto boso no a participa den e strategia. Ke men tin tin manera un dos campo einanan ke men un campo cu ta bisa ya boso a mester a dumei boso ta coalicion bo ta y tin otro campo cu ta comprende cu tene ki mi no tin mester di dumei si mi ke sibi pregunta aki den aki den mi ta sibi. Bon. Anto ei nan nos ta bai bek pa nos por pone hendenan bin bei kiko a sosodé. Ta un reunion di Komishon Sentral ku a sosodé for di nuebe di mei binti 23. Den e reunion di nuebe di mei binti 23 ei, señor Mercelina, miembro di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo, a hasi e preguntanan promé ku a bin rapòrt di ser, promé ku a bin vònisnan ku a sali, pun hasiendo e pregunta riba e legalidat di e proseso di e minister di Finansas pa atendé ku eksonerashon òf opschoning di e ontvangerbestand i kon e proseso ei a kana. Dus ora nos ta papiando di fin nuebe di mei binti 23, bo no por bin riba un djabièrnè bisa mi ku bo tin un kos pasobra bosnan hasi anto no solamente esei, wak tin diferente kos a pasa entre otro nan ta papia den ministerraad y pidi lider di partido pa por pidi su fraccion pa por haña un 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 technische briefing cu nan a duna nan fraccion caba un siman prome. Anto e ora ey basa riba esey lider di partido ta acerca lider di fraccion pa lider di fraccion wak ke anto lider di partido a yama tur hende Pasa si nan ta interesa den informacion, a bisa. Mi no por ta contra di informacion, pero ami a bisa duidelijk, ta for di un aña y mei pasa mi a haci tur pregunta cu ta necesario. Nos mester haña e contestanan ey. Bo ta comprende ke men? E contesta ey mester bin. Pakico mester bay bin awor aki den un achterkamer? Ke men ey tin cosnan cu no ta bon, tin cosnan cu no ta cuadra. Hacié na pueblo numa, laga pueblo sa e informacion loke se trata. Cu tin miembronan di fraccion di Partido Nacional, e son ta tur, awor ki no ta tur den e fraccion di Partido Nacional mas, si tin miembronan den fraccion di Partido Nacional cu a bay e reunion ey, nan ta nan goed wil. Mi ke men di, bo no te akinan den un dictadura, akinan no ta dicidi cu ta drenta den bo cas pasobra bo no, no, e con ta existi. Serka nos, i sigur den un partido manera Partido Nacional di Pueblo, ku ta komprondé kiko ta demokrasia. Dus, ora ku nos ta duna e forma, anto kuenta i obligá ku bo ta den un matrimonio, e kosnan ei no ta kosnan hopi tristu riba e nivel di e poortwachtersnan di demokrasi. Pasobra bo ta den un demokrasia parlamentario. Ta hopi tristu ku for di un aña i mei pasá bo no a mira e importansha pa por a trese niun briefing. Anto awor pasobra e reunion ta yegando bo ta hasi e tipo di kosnan aki. Wak, e ta e ta e ta bisa hopi di e nivel. Anto e ta tristu, pero ta p'esei komunidat mester ta konsiente di ken bo ta skohe pa ta na kualke tipo di posishon pa dirigí e pais aki. Anto nos den e kaso ei a bisa ku no òf nos no a bai. Anto ku ta nos goedwil tambe, dus mi ta papia akinan di señor Rosé pa señor Mercelina, ami a informá adelantá pasobra ami a hasi pregunta pa frakshon di Partido Nashonal. I durante di e reunion nos a para simplemente riba e kontestanan ku e minister mester duna. Pasobra ta esei ta e trabou, e informatieplicht ku un minister tin segun nos areglo di estado. Dus Ora ku, anto semper si nos ta para pa transparensha, ku nos ta bisa ku nos balornan kompartí den un akuerdo, un programa di gobernashon ta rèspèt, integridat, konfiabel, resultado. Si bo si bo ke esakinan di bèrdat, bo komo kontroladó di gobièrnu ku ta mi tarea dualista, ku e palabra ku tur hopi hende, pero bo ta komprendé? Si esa ta mi tarea, ta mi responsabilidat pa haña e kontesta si. Na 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 mi pone asina aki, si bo papia Gwendel di e momento ku boso a skohe pa pa eksigí e rèspèt aki, pasobra mi ta kere den komunidat tambe na un momento dado bo tabata tin tòg bo sa hendenan ku ta bisa na eigenlijk bo sa wanta hopi mes, Nashonal a a a lastra hopi mes, ke men pasobra bo ta papia di rèspèt, e palabra rèspèt ta kai. Ami tin ku bisa kon komo siudadano, ami na hopi momento mi a mira anto mi ta pensa men e e Ki dia? Ki dia, juist. Ke men Mi ta mi ta mi ta mi ta apresia hopi bia ora hende bisa esei, pero nos mester ta eerlijk riba e senario. Pueblo a vota na diesnuebe di mart binti 21 pa un nuebe asiento na un partido. El a duna Nacional e confiansa pa crece bay kuater asiento. Kuater no ta mayoria di un scenario. Den Ta e proces, necesario, no, no, si, ta den e caso aki. Bo mester di dje, pero nos sa e realidad politico si. Dus e bo ta mi e bo ta mira den resulta den e kos ku sosode aki. Pero Wendel, no, no, e kuater no ta hasi bo si ku bo ta perde bo dignidat ku bo ta Nunka nos no a perde nos dignidat pasobra Nashonal a para for di prome instante riba e asuntu di SBZW. Ke men kosnan Nashonal semper tabata e balansa di kon e gobernashon pasobra bo ta mira manera Nashonal lo tei kiko ta gobernashon awor aki pa loko tur kos por sigui kana pasa i sosode ke men mi no ke ni kue ehèmpelnan di lokual ku a pasa na Selikor yega yega drenta awe na un luga bisa ku mi ta trèk bo pèrmit awe ke men nos ta mira e resultado ku ora bo no tin un partido manera Nashonal ku ta komprondé ku gobernashon ta un kos serio den gobernashon kòrda no ta tur kos Pasobra hende ta hasi manera ta sorpresa nashonal ta bin ta hasi. Absolutamente. Nan ta hunga wega ifo, pero bo sa ku no ta sorpresa ora bo mira nos ta kohe SBZV. E diskushonnan ku tabata tin rondó di CPR. Ku si si no ta pa nashonal awe por ta kisas ainda CPR tin. No bo min sa, pasobra mi tin e gevoel ku ta awor ku boso ta for boso ta wak e kos di otro manda pero mi sa ku bo ta kòrda aki nan nan mes pasobra boso a minister yega di bisa en sa ki ta pasando ku Oryx en sa bon ki ki ta kosa kon Silvania tabata willing di hasi su kon nan manera ke ku hospital ku kiko ku kiko Mi por menshona legio entre otro e 30 miyon aki nan mes ku. Wa esei ta persepshon na na e percepcion e ta un percepcion no korekto pasobra si bo bai bek den historia na momento ku a a bai purba di intimida trahadónan públiko kiko a sosodé? Ke men bo tin e lider di partido ku a bisa kiko posishon di di Partido Nashonal ta e tempu ei. Mesun kos a sosodé na momento di 30 miyon, tres 3000 miyon mil miyon, si 3000 miyon, tres miyar. Ta mesun kos a sosodé. Ke men no ta tin nunka sorpresa Pero e komedia ku tin ku wòrdu un gai fo ta laga bo pensa, anto semper pensa, ok bon, pero bo tin ku ta realístiko si riba e senario di kiko bo tin, anto kuantu kos Nashonal a hasi pa mantené orden den e proseso di gobernashon. Splika mi awor, Werner, paso na momento dado tabata tin un sèt hungá den Parlamento, nos ta mira e desenlase ta bini no di parti di Nashonal, e ta bini di parti di MFK ku ta bisa Nos ta disolve e e samenwerking aki. Sí, pasobra lo bo verwagt netamente ku ok, nan ta bisando bo di tur manera ku no tin konfiansa, no tin kiko. Ami ta kere di tur dos banda e palabranan di falta di konfiansa a kai. Pues na momento dado nos tin ku aseptá e ora ku e kòken ta sigui bai asina aki. So nos no ta nos no ta parse di ta riba mesun liña akinan. Anto si un tin konfiansa laga nos parete akinan. Bon, E kos ku a sosodé ei ta un kos anti-estatal, ke no ta un kos ku tin ni ni un deskripshon p'e, ku mi ke sa ni den un buki nan mester skibié, pasobra unda ta sali ku un grupo di parlamentarionan ku kisas no ta komprendé nan trabou dje bon ei, pero un grupo di parlamentarionan ta bai skibi ku nan no tin konfiansa den dos miembro di nan koalishon, anto splikando riba ser si bo tin ku analisá e karta mes, anto ku nan ta bisa ku ta pa motibu ku unu ta yama e partido inkonfiabel, anto e otro ta pasobra el a tilda e partido di tur tipo di kos. Ami ke sa den e komunidat aki nos no tin nodi di hasi nada riba e kuadro ei, pasobra kada ken su legado di nan trabou òf nan kosnan ku nan a hasi ta ta bisto. Dus ora bo mira un tipo di karta asina i bai anto ku e lider di e partido ta aserká e otro lider di e partido bisando ku ami si no ta bai kibra mi partido, abo bai kibra di bo. Pasobra abo tin ku saka e dosnan. Waar hebben we het over den e pais aki? Ke men no tin kosnan mas importante riba nivel di gobernashon ku nos mester trata ku por ehèmpel e legalidat di desishon, pasobra te ainda mi no a tende niun hende, niun medio di komunikashon puntra Cuestiona e parti ei. eksponentenan di e partido mes kiko nan ta pensa di lokual ku e señor aki ta hasiendo. Niun hende. Pero dia ku señor Trona na Ontvanger ta tin lider di pais ta kore bai serka dje, kaba no ta normal tòg? Pero e konan ei mi no a tende niun hende, niun medio di komunikashon puntra e eksponentenan di e partido ei ku ta den gobernashon kiko nan mes ta pensa riba e situashon. Anto e ora ei bo ta mira ku ta un kos ku ya kaba tabata planeá, ku tabata un kos ya kaba orkestra pasobra no ta solamente e opschoning di ontvangerbestand lo ta un problema, ta e situashon di global ku diripiente por a baha kasi 300% na e kobramentu na Aqualectra pa uso di algun utilidatnan ku tin nan, ta e proseso di Oryx kon e ta andando. Señor Mercelina den reunion di Oryx a hasi pregunta riba dos nòmber. Awe den tur korantnan ta saliendo ku un di nan no ta ei mas. M'a hasi e pregunta duidelijk dja Djamarse, riba dos nomber explicito, señor Rozier cu señor Jones. Unda nan proce, unda nan ta den e sala pasobra ta ta nan ta den ora cu nos ta papiando. Anto awe nos ta mirando coriendo rond den tur corant caba cu Señor un e Jones, no eh, tey, ya no ta forma anto parte nan no ta di papiando di e otro, pero mi ta kere cu nos mester ta hopi bibu riba e procesonan. Des pa bo por comprende cu Tin kosnan anto ora hende ta kana papia òf hasi manera ku nashonal ta stroba laga nos bisa de tomo di desishon riba asuntunan di spesialista di CMC. Mira aki mi ta kere tur hende por a tuma nota no ku den e ministerat ei ku sinku di un partido bo tin mayoria. Tres nashonal tin. Ke men kualke hende ku ta ta bisa ku nashonal ta stroba anto awor ku nashonal no tin nada e no ta kuadra. No ta komprende tin tin kosnan ku nos mester keda realístiko riba dje ora bo mira e e realidatnan ku tin. Anto ta bon pa bo por purba tilda sierto kosnan pero ami no ta balota e inteligensia dje komunidat aki i mi no ta balota ku den e pais aki tin hende ku ta komprende E sa kiko ta norma i balor, kiko ta prinsipio. If you don't stand for something, no, you will fall for everything. Anto e e prinsipio di bin eksigí un partido kore ku hendenan pasobra nan no tin konfiansa den nan, ta un prinsipio no étiko, ta un prinsipio, laga nos bisa, pasobra lider di partido a menshoné ku e ta un indecent proposal. Anto si e lo a kai pa e kos ei, Anto di awe no tin bèrdat niun otro kos mas ku e nan por sigui laver i pasa riba dje i. Ami ta bisa mi haña mi haña difísil pa tende e parti ei i mi tabata bo sa nos no a papia ku señor Pisas mes erover Gwendal mi a keda gewoon boka habrí di pensa ku e echo ku bo kuestioná algu komo parlamentario ta rason ke men mi no ta kere nos ta ni komprendé e embergadura di e echo ku bo ta bisa eigenlijk nos no ke un parlamentario hasi pregunta kritiko ke men e si bo bisa mi e hendenan ki a hasi nos preguntanan un tiki ferfelu den hende lagando nos un tiki na bergwensa aki Anto eigenlijk kore ku nan, so nos no ta konfia nan. So fuera nan hasi nos e pregunta moeilijk nan aki dilanti pueblo, yo sa ki nan intenshon ta. E ta duna un smaak hopi hopi marga eigenlijk si ku nos ke kue un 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 straatje kasi di mi sa ku nos yu pensa un un diktadura kaminda ku ta e loke bo ta pensa loke bo ta hasi e nos no tin mag di puntra anto anto Un di mas sali na vanguardia di pueblo. Anto nan pone asina aki e no ta ni manera bo ta bisa tin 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 momentonan ku mi ke men a mayoria ta bo tine tòg wèl pero e pregunta ta keda si No, no, nos no por hasi gewoon pregunta ke men bon ku nos ta ku otro, ami, ami ta kere bon, mi mes no por traha ku moeilijk nan tòg tòg. Mi ta, mi ta bisa bo asta riba e kuadro di un di e kosnan ku na momento ku el a sali for di Fòrti, ku el a bisa ku un di e preguntanan ku tabata ta inakseptabel tabata e pregunta ku mi a hasi tokante di Minister Silvania kiko bo nomber ta hasi of nan ta bisa den Panama Papers. Anto Splika, splika awor ki Juist. Dikon mas pregunta pasobra pa I ki relashon e relashon e tin ku e parti di eksonerashon di belasting. Ora ku si. Kòrtiku pasobra tin kada un tin kuater Hopi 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 pregunta punto ku nos tin. Mi ta komprende Nos tin audits, nos tin enkuesta parlamentario, nos ta papia riba nan tur. Pero wak, riba e kuadro di Panama Papers ei, e pregunta ku ta bin pasobra no ta ami so ta e úniko hende ku sa di e situashon ei. Hende ta kere ku Panama Papers ta, pasobra e kos ei e minister a laga aparentá, ku hende ta kere ku Panama Papers ta mará solamente na e kompanianan ku ta mará na Panama. Apsolutamente. Si kualke hende por subi Google mes, anto buska Javier Silvania, Panama Papers. Mi no a menshoná nòmber, pero mi no ke men di, ke men pa bo djis komprondé esei. Bo ta mira ku den un di e dosiernan di Panama Papers tin Paradise Paper na 2017 ku e kompania di e minister aki tabata ontduikbelasting anto su kompania ta esun registrá na Aruba. Awor ora bo ta un minister di impuesto anto bo tin e e laga nos bisa e kurashi di drenta den sala di parlamento i insinuá asina tantu kos, insinuá kos di politikonan, insinuá pero bo no ta menshoná nòmber, bo no ta bisa na nada. Komo parlamentario dualista, skerpi, mi tin ku mustra bo si ku haló, bo ta hasiendo un kos aki, anto no ta pa skonde di otro pasobra ami ke pa saka publiká tur ora bo ta hasi, pasobra e ta hasi na kumbiniensia subi riba Facebook hasié pa shusha nòmber di hende, daña nòmber di bo pais, pasobra hende ta lubidá no ku bo ta miembro komo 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 pais nos ta. Nos ta un pais outónomo den Reino. Den Reino nan ta vigilá tur kos. Nan ta mira tur senario. Pasobra bo ta e aliado prinsipal, awor ki pió ku Rutte ta bira sekretario general di NAVO, tin igual tin hopi kosnan geopolítikamente ku hopi hende no ta komprondé. Anto bo tin un minister ku ta hasi e tipo di insinuashonnan aki, manera ku den e pais ki ta korupto so tin ta hende ku no ta kumpli ku lei. Anto ku e so ta e úniko ku ta riba lei. Pasobra lei pa un lo ta lei pa tur den e kaso aki. Anto e ora ei ama hasi e pregunta djis pa e por kontestá. Ku anto e por ta liber, e tin espasio pa e por duna. Pero el a hasi totalmente un otro kos. Limpia su mes for bo akusashon eigenlijk, bo ta bisa. Anto esei, pasobra kora Panama Papers ta basá riba belastingontduikingnan miyonario na mundu. E no ta basá, e no ta basá solamente kompanianan ku ta registrá na Panama. Anto esei Ta lamentabel ora bo mira cu un un lider di e partido, un lider di pais mester sali bisa e cos anto e mes no ta ser cuestiona dicon e ta tolera e tipo di cosnan ey. Pero bo ta sinti cu tabata bo a haci e pregunta pasobra pa bin bek riba loke Etienne su pregunta ta, bo pregunta tabata netamente pa dun'e espacio pa e por a. Ta si bo ta haci pregunta toch? Anto cu nan ta sinti nan mes asina intimida e ta bisa caba e ora ey, anto no solamente den esey, Den un reunion Comision Central cu no tin mocion, cu no tin, cu bo ta haña bo cu cinco minister ta para nan trabou di pais pa bin sinta eidenan pa sostene, ta p'esei mi ta gusta satira. Pasobra bo ta tende con nan ta bisa, abo ta palombo, e tipo di actitudnan ei caminda cu e ministernan ei mes ta esnan prome cu ta busca pa mata cabes di e propio minister aki. Dus ami no ta ken pa Sigur no bai distinguí den nan asuntunan, pasobra ami por bisa bo ku den mi partido nos ta demokratiko, ku tur hende tin un un voto, ku hendenan lo sa, tur informashon ta sali afó riba mi partido, pero mi partido ta un partido ku ta ehèmpel si, ku tin struktura, ku no ta dos hende so ta disidí i kiko tin ku sosodé. Bo partido ta respetá ku bo ta nan si mes na mundu, pasobra nan tambe ta manera ku nan ke snur bo na mundu. Den. Den pais Kòrsou mes tin hende ku no ta di akuerdo, anto Partido Nashonal ta komo un refleho dje pais aki. Mas ku klaro, anto ami no ta wende. Pero unda mi ta awe? Unda ami ta awe? Mi tei ke tu bai pasobra mi tin ku kumpli ku e trabou ku mi ta hasi. Nos ta mira ku esnan esnan ku tabata djente blanko uiteindelijk nos ta mira ku e kurason ta tei no. Kurason ta berde. E nan e ta e ta e ta pone hende realisa e realidatnan paso loyalidat bon ta hende den supermarket pa kumpra integridat pio integridat pio anto esei ami a bisa semper bo por laba tur kos ku a bon menos bo nomber mi mayornan no a traha mi ku amor nan a traha mi ku amor por ta algun di nan Nan exponentenan, e mayornan no a traha nan cu amor, pero mi mayornan si. Anto mi mama cu mi tata ta hende drechi. Don't you do bai pale loki loki. To, anto e cosnan ey nos tin cu, nos tin cu ta hopi, hopi duidelijk riba dje den pais aki. Pasobra nos a bira ta tolera cu hende cu ta haci cos robes, bo ta papia bon. Anto, e pais aki no meresé koe pasobra bo ta daña futuro generashon. Bo ñetunan no ta lanta den un pais bon manera e para e paraiso no ta ei mas. Anto semper nos a keda bisa, ai ojalá kiko, ojalá tòrna, mara mara ta mi ten, mi ten. No, no ta eksistí. Pasobra tur ten ta tin tur tipo di kos, pero por ta bo no ta mir'é. Anto awor ku bo ta kuestion'é, bo ta bisa, hey, tene kuenta ku esaki. Ban wak kiko nos por drecha n'e koki. Kiko lo a kosta e organisashon di akseptá e realidat? Bon. Awor, awor ban wak. Ne, ne mi ta bisa, nos, nos tin ku tin ku switch, Alison. Esei bo ta hasi, oké, kla. Ne mi ta bisa, no por. Entre tanto, bo haña decharge? Aha. Entero grupo haña decharge? Entero grupo haña, si, entero komishon, si. Dus riba bo papia libre o? Sí, bo, bo, mi, wak, e lider di frakshon, señor Osepa, a hasi pregunta tambe, paso mirando ku ora ku un komishon haña discharge ta nifiká ku e sekresia ku ta amará den e kuadro ei ta unu ku tei òf no tei, anto no ta tin kontesta riba esei. Pasobra esei no ta no ta stipulá tampoko den bo reglamento di òrdu. Bo komprende? Pero e ta importante si pasá, anto ami semper a purba di kana riba e kaminda manera mi enkèteregeling a duna mi e trabou ku mi tin ku hasi. O, dikon ami ke sa mesora? Pasobra a ta tin henter un bai bin ku no ta hasi keho ku mi ku señora presidente no ta sintié na kas, e ta amenasa un biaha ke duna keho kaba enzovoorts. Tur esei kos. Dikon boso a skohe, boso a skohe òf ta e E presidente di e komishon a skohe pa duna un keho los. Durante dje proseso. Korekto. Mi ta referí aki na na nos amigu Dal ku awe e ta hañ'el ku ke ke frente kumplí ku e ta úniko persona ku a duna keho kuné promé ku e komishon kuminsá funshoná mes. Kontra dje. Wak, ami ta haña ku e kos ku a sosodé mes pasobra E loke ku señor Recepa hasi pregunta riba dje ta hopi fundamental, pasobra ta tin miembronan di frakshon di MFK ta menshonando nòmber di e kabinetchef di e tempu ei den sala di parlamento, ku manera nan sa kaba di unda e aangifte ta òf e aangifte hasi tabata ta. Ami, señor Martinez, señor Calmes i señor Bram, no, señor Calmes i gobernador tabata ei, ami, señor Martinez ku señor Bram tabata e úniko miembronan dia ku tabata tin e proposishon pa bai atendé. Tur hende sa unda señor Marcelina tabata ta pasobra mi a saka un karta, mi a saka un karta stipulando e proseso na artíkulo 21 di nos enkèteregeling kiko ta sosodé ku esaki. A tuma mi masha na mal. Ta wak ta ta tur tipo di kos ami a tende. Paso e otro miembronan ku no tabata presente no a no ta no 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 por a bisa nada ta unu, pero si asina sin mas ku e laga nos bisa e mayoria di e momento ei a hasi un kos ku a bira ku ta tin un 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 vlogger blogger ta graba fo'i komienso ta e úniko hende ku ta tin informashon den prensa ku a graba fo'i na momento ta tin ku entra e konan ei ta kosnan ku ta tacha e integridat di un investigashon sigur riba e kuadro di buska bèrdat manera un enkuesta parlamentario tin ku hasi. Awe awe e palabra denunsia a bira un kos pa kana hunga kuné pero Na momento ku bo ta hasi un denunsia, bo mester ta un direkte belanghebbende. Bo komprende ku tin efekto riba abo direkto riba e proseso. E lokual ku a pasa ku ku e enkuesta parlamentario, bo ta bezig ta investigando ku e prosesonan kompleto, ku tur kos ku a kana korekto segun prosedura. Anto nos a mira ku e politika daadkracht a faya, ku no tabata tin. Mi ta ku e ehèmpelnan aki bende sa toeslagenaffaire na Hulanda no a baha henter un gabinete. Nan a tuma e responsabilidat pa hasié. Hopi hende ta bisa ku den e pais aki nos no konosé hendenan ku tin e e e e laga nos bisa e kordura polítiko pa komprendé. Pero Stanley Anderson e no mester a ni warda un enkuesta parlamentario bini pa el a tuma un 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 responsabilidat polítiko i a straight up riba dje ku esaki. Nos a faya komo pais. Pasobra awor ki bo awor ki bo tambe bo tin un un anketa a terminá, bo a proba ku hende lo tuma un e su responsabilidat polítiko riba dje. Niun hende, esei no ni wòrdu papiá. A sta den diskushon di ken ta duna aangifte i pakiko i ta ken ta esnan ku ta duna aangifte kontra dje. Anto Al OM, final. aparentemente OM tambe a saka un informashon bisando ku nan no tin e sufisiente Claro, pasobra. kapasidat pa bai Investigá hay no mas. Pero ya, esei no ta nada nobo. Precies. Pasobra diferente biaha a bisa den e programa aki mes ku OM no tin e fondonan pa hasi niun tipo di investigashon. Anto no ta mi so bis'é, Raad voor de Rijkshandhaving a bisa diferente biaha ku mester, korekto, mester versterk OM. No OM so, Landsrecherche. Landsrecherche, korekto. I no hende no a wòrdu kuné. Awor ku den enkuesta tur hende ta mira e importansia di dje. Ya, a manda karta riba vooral e rapòrtnan di Raad voor de Rechtshandhaving pa sa sigur kiko ta e prosedura ku te dia djawe nos no a kontesta di dje di e minister kon e ta mira ku e ta bai ehekutá e típiko esnan ki tur presupuesto tabatin asta moshon ku no a ser akseptá riba e kuadro kon nos ta fortifiká pa e pilarnan hudisialnan aki por wòrdu sufisientemente ekipá, pero por ta nan tin miedu pa nan no bai persiguí nan mes. Ke men ora ei mi ta komprondé ku mihó bo tene nan swak ku bo ta tene bo rechtsstaat in orde. Mi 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 nan pone asina ki e ta duna un sabor amargo si, señor Marcelina, na momento ku bo ta bisa ok, 800.000 florin a keda invertí si, No, Tempo, 700. tempo, ok, oh, ok, 700.000. 100.000 menos. Ja, ok. A keda invertí, tempo a keda invertí. Bo sa tin ora bo ta haña e, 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 e sabor marga ei e ora ku ta un, un sirko nos a harma pa tene nos un tiki bezig einan, pa tene komunidat un tiki bezig, anto na final nos mester tuma um, genoegen, manera nan ta bisa na holandes, ku um, nada no ta bai bien afó. Anto, ja. Mi, mi no ta di akuerdo, pasobra un kos mi por bisa ku e esaki ta un enkuesta parlamentario ku tabatin un proseso foi 2016 andando den parlamento. E lichting aki a terminé, a hasié, e a bini na lus i a duna oportunidat na tur esnan ku tabata ke di por a hiba palabra i splika nan banda di historia, ke men e klaridatnan ei Ta kosnan ku si el a keda den achterkamer skondí, awe ta den lus. Awe ta den transparensia. Hende por bai bèk i mira e e e interogashonnan. Mira i pega e pùzelnan i mira kuantu problema nos tin den e pais aki pa tuma desishonnan korekto. Bo ta si bo ta tin parlamentarionan dualista e tempu ei, kere mi ku e efekto di kosnan ku lo a pasa lo ta otro. Pasobra e e ferfelu tabata ta Un dies diferente gabinete hende nan ke tra kuné den un proseso. Bo no ta kere ku djaka ta haña espasio pa por kana si si nunka no tin si si nunka no tin un un kos un struktura un tin un stabilidat ke men djaka bo mes ta duna djaka espasio. Awor e parlamento ku mester sòru di tin e trabou di kontrolá no a ehekut'é bon. No a hasié bon. Bo budgetrecht a wòrdu uitgehold ta p'esei e moshon di señora Pauletta ta un moshon ku bo tin ku sostené, pero den e trayekto ei mes tambe nos sa ku e proseso lo dura mas ku nos ta pensa. Pasobra kuantu tempu kaba nos no ta papiando di un begrotingskamer. E efekto ku e moshon mes ku Partido Nacional di Pueblo a presentá, frakshon di Partido Nacional di Pueblo a presentá pa nos por pidi e minister bini vooraf ku tur E loke ke ke hasi na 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 kambionan den presupuesto pa pi pa informá parlamento at least esei kon e ta wòrdu boikoteá dor di awe algun dje e hendenan ku ta den e koalishon nobo. Dus bo bo ta komprendé i asta si bo bai bèk nunka lo no mester sorprendé bo sierto hendenan den ta den koalishon nobo paso semper nan stemgedrag ta etzelfde asta ora ku nan ta grita ifo otro kos. Awe bo ta mira e resultado mesun ku a pasa ku Oryx, ku wak papel, papel gewoon nada. Stel niks voor. Ban, ban, ban un ratu, ban un ratu. Mi, mi no sa si Abba tabata ke puntra algo mas, eh, Alisson, riba e parti di encuesta parlamentario, pero... Tin, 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 eh, tin un hecho, un hecho ta ku e komishon a haña, a haña su discharge, pero nan no bai bon for otro. Um, m'a skucha den media kaminda Giselle tabata e vicepresidente di e komishon. El a el a sòru pa tin sufisiente ku e papia ku dje, pasobra el a bisa ku e ke duna su opinion lòs for di e e e e grupo di bosan ku a hende charge. Anto bo a skucha. Ta bon pa bisa ku nos a buska kontakto ku señor McWilliam tambe pa a dun'é espasio pa a papia mi mente, no tabata e tabata strobá, si, pero pa tòg e parti tambe ta duidelijk ku. I by deze nos nos ta desea forsa tambe. Si. Pasobra ta un hecho ku su tata tabata enfermo, anto el a p'esei no por ta presente awe. Pero e parti ei ku mi a skucha meneer Bram ta splika, anto tur respèt pa tur hende, mas kiko pasa, mi ta haña ku ta un kos grandi, un un enkuesta mi ta bisa ku bai bèk Tòg ta wòrdu manchá pa un kos ku un kos ku e komishon kon bo por laga bisa ku bo ta gusta hende ku ta den pasobra bo bo sa bo sa nan background enzovoorts pero ta un kos ku a wòrdu realisá. Mas ku klaro. Un kos grandi ku a wòrdu realisá. Anto tòg ta un mancha awor aki ku mi ta tende kuantu kos ta wòrdu bentá den kara di e visepresidente, aya banda tambe ta wòrdu bentá kos na kara di Bram, kende tabata resente, pero al final E enkuesta mes, ki balor, ki lugá e ta bai haña den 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 nos sosiedat? Wak, e senario ku ta sosodiendo awor aki entre e presidente i e visepresidente di e Komishon di Enkuesta Parlamentario, mi ta lag'é pa nan, pasobra mi ta, un kos si mi ta bisa, no insultá hende muhé si, no no hasi tipo e kosnan ei. Bo ta, e ta, e ta denigrante. Anto, mi ta kere kada ken mester por sa si ku mi ta spera ku eksperiencianan di bida ta pone nan siña i ta mihó. Anto no hasi e tipo di kosnan aki. I sigur no ta publiká. Mi ta komprondé, pero mi no por limita niun hende di hiba palabra ta miembro di parlamentonan ta. Mi a res, ami a disidí di respetá na momento ku ora mi a yega nan a pidi mi pa bin sinta komo komishon, mi a sinta banda di e komissiegriffier. Mi a respeta esey bisando cu comision lo haña palabra, e chens pa hiba palabra. Esey no a sosode. Ta e presidente di e comision a hiba e palabra y mi no ta discuti pasobra ami lo scribi un carta yamando danki tambe pasobra mi ta kere cu esey ta netjes pa mi por duna mi punto di bista tambe na comunidad y na parlamento riba e cuadro ey. Pero Loke ku ta importante ta ku e rapòrt di enkuesta parlamentario aki tin un meta spesífiko pa ora bo ta atendé proyektonan grandi. Pasobra despues di hospital nobo nos ta bai tin un prizòn nobo. Ami ta mir'é bini. Un prizòn nobo. Si e proseduranan mester keda mesun kos i e forma kon nos ta atendé den pais aki. Historia lo ripití. No siña nada wei. Eri bo no a siña nan, anto eri bo tin ku kuminsá komprondé kiko ta e problemanan fundamental den e pais aki ku no ke progresá e ora ei, ku no ke kambio, ku Nos no ke ta tene e happy. kos na manera nan ta. Eri eri bo realidatnan, pasobra echo ta pone hacia awoki. Dus pasobra e rapòrt ta splika e laksheid gubernamental, e e Kuantu falta di konosementu tin den e propio aparato ku ta p'esei ta buska consultantnan pa tur kos. Consultantnan ku ta kobra tiki sèn, ku ta kobra hopi sèn, pero tambe e falta di hèrmènt pa bo por pone hende responsabel. Pasobra tur hende ta laba man, pero bo no por pone hende responsabel ora bo haña bo te dia djawe, bo no por a ni, pasobra nan a manda un kontesta pa medio di gobernador ku nos a pidi, pero Balasnedam, Berenschot, nan ku ta esnan ku a probecha mas tantu di e No boka a aki. presenta. No, pasobra bo no por yama nan segun nos enquete-regeling. Anto ta p'esei, pa ami e tabata ta sierto grado algun kos missed opportunity, pero no ta missed opportunity si mi tin tempu ainda ku mi por hasi sierto kosnan. Mi ta mi ta kere no mi ta prefera di no deklará nan ainda, pasobra mirando ku nos tin un proseso ainda di bai kana ku yega begroting, etcetera, anto nos tin ku kana e kamindanan manera mester ta presupuesto pa binti binti sinku, pero e e e e forsanan ei, e checks and balances nan ei, bo mester por sa kon pa fortifiká nan, si no di bèrdat nos no por bisa ku nos ta biba den e paraiso, pasobra bo ta bay keda haña bo ku bo bo mes ta laga espasio pa djakanan sigui fiesta anto despues reklamá ku bo no tin ratenval. Bo tin mas pregunta, por favor? No, riba riba e parti di enkuesta parlamentario aki no. Awor nos ban pa e aña parlamentario nobo ku ta kuminsá. Ta aanstaande dinsdag no tin tin aña parlamentario nobo ku tin ku bini un ta normal kon e kos ta bira? Boso no ta skohe un presidente i un vicepresidente pa e aña parlamentario nobo? Bo ta pushando un kos di e problema ku ta sosodiendo na Aruba riba Kòrsou. No, mi ta puntra no. Bo ta pushando, ta bon pa hende gewoon sa e konseha nos e ta sosode solamente na momento ku e lichting nobo sinta. Pero basikamente bo por. Basikamente bo por pone esaki ku tur aña di nobo bo ta vota pa un presidente ku un visepresidente nobo. Si esei sosode mi ta kere lo tin hopi kambionan pero No, esei ta mi ta ta kere ta keda na ami, pero mi ta kere tur hende sa riba e Justamente, justamente, ku bisa ban den den situashon di Aruba, Aruba su problema ta awor aki, ku bo ta bai un aña parlamentario nobo, nan tin derecho di skohe un presidente i un vicepresidente. Aki na Kòrsou bo tin e sistema tambe ku bo por hasi el i justamente awor aki bo tin un disputa ku bo tin un vicepresidente Ku no ta wòrdu kargá. Ku mi no sa ku E tin sosten di mayoria. E sosten di mayoria. Anto bo tin un presidente ta ku tambe ta na diskushon ku e tin kos ku no ke hasi, tin kos ku el a hasi tambe ta lamentá ku el a hasi. Awor, kiko ta hasi? Niun hende lo no puntra ku e shon tin un keda òf e vicepresidente tambe tin un keda. Mi ta kere e pregunta a sali di frakshon di man. Nan a hasi pregunta riba esei i a tabata tin kontesta di e presidente di parlamento na e momento ei. Mi ta spera ku nan hasi e mesun kos dia ku nos ta klousura dia nuebe aki. Pasobra e ta importante. Bo ta komprende? Pa bo por mira demo e organo di mas importante di bo estado funshoná Mi ta kere ke ta importante, pero e situacion na Aruba ta mustra bo si atrobe con e discusion a bira un discusion cu awor aki cu gobierno por cay na Aruba. Ke men si pa awe tardi nai nos por tende cu ta bay tin eleccion december. Tin yega, tin yega na un convenio. Pero nan no ta, nan no, niun di dos no ta slecht. Un consensus. Wendell, e e e hecho cu nos ta, nos presidente, vice presidente ta sali di partidonan sintá den parlamento mes no ta loke ta hasi e kos aki. Pasobra nan mi pone asina aki, nos ta mir'é awor aki ku señora America, nos a mir'é tambe den otro koalishonnan ku gusta òf laga ta manera kos ku e presidente kon ku bai bin e ta bini di un partido polítiko. Ke men bo ta haña e tildamentu e ora di dje ku si tal reunion e no ta yama paso su partido ke men e e nesesidat pa ban na paso si mi no ta hera gezaghebber tabata den pasado esun ku ta ta presidí e reunionnan aki. Presidí, no lubida, e ta presidí eilandsbestuur i eilandsraad. Si, ke men bo bo sa un persona tòg ku Nos por tin un tiki imparcialidad. Sí, mi, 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 segun mi gobernador ta den servicio di Hulanda. Den areglo di nos estado e no ta bai y mi ta kere cu wak si bo mira por ehempel den Tweede Kamer cu e ta funciona ta e kamer ta scoge y haci su eleccion pa por postula e presidente y vicepresidentenan. Den nos caso ami tambe lo haña cu e etico pasobra mayoria semper lo bo tin pero si bo si bo mira. Nos ta nos tin e madurez, nan encontraba así, nos tin e madurez pa scoge un presidente cu nos ta kere por haci e trabou aunke e no ta di nos partido, aunke ta di oposicion, si. Nos no tine, pasobra bo ta mira con con un fraccion ta dicidi cu e saca 2000, ke bo no tine, mi no por bay, E no ta awor tin e momento aki bo no tine, Pa salvaguardia. Ku nos ta yega na e nivel ei sí. Pa salvaguardá demokrasia. Bo mester, bo mester un hende ku ta forma parti di e 21 nan ei. Sigur. No, no, pero esei, esei lo komo, esei lo komo mi. Bo mester ta for di e 21 ei. Sí, pero no sa ku presidente pa. No sa ku ta esei ta e lei. Vice presidente. Nos no nos ta nos ta diskutiendo ku si por o si no, no sa ku e manera ke ta awor aki ta ke mester sali fecha 21 nan. E pregunta ta, bo ta mira na un momento dado ku e ta stroba, i mi ta mi ta bolbe ripití, no den e gobièrnu aktual so, den gobièrnunan di turno, ke men e ta un kos ku no ta awor aki, nos a mir'é tambe den otro gobièrnu na momento ku por ehèmpel MFK tabata oposishon, bo ta tin e mesun reklamo awor aki ku ke men e e reklamo ta keda ku miembronan di parlamento ta sinti. Un sorto di Imparcial, un un persona cu no ta. Un presidente business. Un taken, eh. Pero ora ei ta p'esei e pueblo tin ku skohe pa tin hendenan ku ta ku ta komprondé trabou den parlamento. Un tarea di un presidente ta pa e salbaguardiá interes demokratiko. Nos no ta pone hopi responsabilidat riba konosementu dje ku e pueblo mester tin. Mi ta bai duna bo e problema kardinal di e kultura Komo ei. parlamento nan a menti neta den pueblo. Si no, no, pero ta representante di pueblo bo ta skohe. Wak, mi ta duna bo e problema kardinal di e kultura. E problema di e cultura di nos aki ta cu for di na prome instante caba, y Aruba tambe tine, cu ya caba e esun cu ke bira presidente di Staten ta negoshando den proceso di negociacion di gobierno, ta negoshando cu e tin cu bira presidente di Staten. Ke men, ora ey pasobra tin mayoria, ke men bo ta bo ta haña bo cu diesun of mas. Ya caba eseynan sa cu eleccion ta awe, Mañan nan ke traha huntu, ya kaba nan a kuminsá negoshá e funshonnan ei. Kaminda ku nan mester laga e funshonnan ei liber na e parlamento na momentu ku nan sinta. Anto esei ta e e kenknan ku bo tin ku mira pasobra kuminsá negoshá riba otro tipo di funshonnan, pero e funshonnan di parlamento lag'é pa parlamento. Ya, wak, e ta keda na kultura, nos sa ku mayoria. Awor ke kiko pasa ku e vispresidente? Esei ami sa. Pasobra bo tin Ami lo keda un kontestá esei tambe. Mi no ta bo tin ken pa un papia situashon kaminda, bo tin un situashon kaminda e vispresidente tabata pertenesé na un partido di koalishon. Ku a negoshá e tempu ei pa Korekto. esei. Awor ki bo ta bai haña ku e tin gana sosten ora di un mayoria, ya. Ah, ta pone na votashon no. Nan sòru pone na votashon. Ami ta kere ku e pais aki tin sufisiente kos kaba pa e focus riba dje ku wòri su kabes. Pasobra Bo por mira manera den e reunion laatste aki mes, hasta e e vicepresidente a sinta un rato, despues lanta bai, Gibe a bin sinta, señor Doran a bin sinta. Dus, het het gaat. Dus, mayoria den e proceso aki cu nos conoce, e lichting aki, señor Jesus Leito a funciona mas tanto como vicepresidente cu cualke otro. Dus, Ja. Yes. Ferfelu. Um, ami ke toch um, e, e parti di Oryx, nos a mira e sima aki um, uh, tabata tin reunion djamars, toch? Uh, si mi no ta erá. Uh, tabata tin reunion uh, den cual uh, a, a trobe uh, un disputa grandi riba uh, inzage, geen inzage. Uh, splika nos un tiki, Gwendel, pasobra um, no momento dado bo ta, bo ta den e, e reunion aki, um, Kua frakshon a pidi inzage? Ta man a pidi inzage? Ke a pidi inzage? Frakshon di frakshon di man a A pidi inzage, toch? pero pa medio di un karta ku nan a bisa ku ta usando artíkulo pa manda pregunta. Dus e ora ei ta p'esei e ora ei nan no a trat'é di e forma ku e mester ta pa promé ku e reunion, pero si tabata tin tabatin e diskushon riba e kuadro ei, anto el a eri nan a bini ku e voorstel van orde, men e proposishon di òrdu. Pa esei anto den e kuadro ei e koalishon nobo a vota kontra. Sí, tabata straño, mi mi ta mi ke men señor Martinez na un momento dado no a ni presentá supuestamente na na firmamentu di kontrakt paso un ta un ta tin klaridat, ta tin transparensha, dus ami a keda un tiki sorprendí di mira Ya, tòg sierto maskarada kai manera nos ta bisa den bon papiamentu. Anto tòg splikashon tambe su tras si ku si lo a pidi inzage esaki lo a tarda e proseso mas i ta p'esei a skohe pa no hasi inzage. Het kan verkeren. Het kan verkeren. Mi ta kere e disertashon ei na Radio Hoyer ta ta hòt. I mi mas bisa presis den mi disertashon i mi a duna tur ehèmpelnan di e kosnan kuenti di pone claim i pone hende persoonlijk aansprakelijk, e tildamentu yama hende bende patria, anto e tipo di kosnan ei si no ta tilda un partido. Bo komprendé? Pasobra awe nan si ta sirbi bon pa forma un koalishon, pero ami mi sa kiko ami a bisa riba e partido ku den karta tin skibí ku mi a tilda e partido di tur kos, pero esaki nan a yama e partido bende patria, ku mester pone nan persoonlijk aansprakelijk, ku nan ta bebe fuma, ku tur e kosnan ei tin skibí. Tur e kosnan ei tin skibí ku e koki ta un un restor tur hende ta kere ta un restaurant pa shen hende loga ta restaurant ta un treki pan un treki pan un kos ami un kos ami ta bisa anto mi ta spera ku e komunidat aki ta mira i ta konsiente por ta den kampaña tuma tur kos ku nan duna pasobra nan lo tin hopi sèn pa parti pa hopi kos des e e realidat Si bo mester sa konsiente ku bo no por duna bo poder di bo pueblo, poder esensial demokratiko di bo pais den man di tur hende. Pasobra nan ta mustra bo ku nan no ta para pa nada. Pasobra nan no tin prinsipio. Anto nan trayekto di bida lo mustra be i nan trayekto komo parlamentario, gobernante tambe lo mustra be. Anto bo mester tene kidou paso di bèrdat e grado di residivismo den pais ta basta haltu. Nos tin ku nos tin ku gewoon purba lo máksimo atrobe di komprondé si e nivel di e trabou ku nos ta bezig kuné aki. Anto e ta lamentabel. Ami un kos mi sa, ku si hende ke papia ku refineria ta habri, bo mester sinti ku na post sinku seis trafiko benta di korant, benta di pan, e hendenan mester sinti ku tin un ekonomia informal. Mientras tanto ku e kos ei no sosodé, Bo no tin un refineria ku habri. Anto bo mester ta konsiente i realístiko den e tempu ku nos ta aki ku ta No, pero mi ta kere, mi ta kere kesei no tin, no sa papia tambe kaba. Si bo, si bo papia di un kantidat di empleado ku men, segun e kalkulo, treshen empleado, anto awor aki tin doshen nobenta, segun mi ta dies hende mas ta bini aserka, anto bo a kaba. Ke men, nos tur sa ku no ta bai tin, mi ta kere komunidat, no, komunidat tambe sa, Gwendolyn, ban serio. Si bo skucha e ruedanan di prensa, Tur e kosnan ku a bin ta primintí ku bo ta pensá mi a puntra nan ami, bosan por kumpli ku e promesanan así? Pa wak e realidat. Ke men bisa kon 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 realístiko e senario ta. Anto si bo mira esei na bo no ta kere lokual ku bo kaba bisa aki. Pasobra ora bo skucha otro miembronan di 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 parlamento nan disertashonnan e kosnan ku nan ta bisa bo bo no ta kere tòg bo ta bisa mal informando un komunidat. Ya. Mi, mi ta, mi ta, mi ta keda kere i spera ku e komunidat aki tòg wèl sierto kos e por komprendé bon. Ke men nos a kaba duna bo un kantidat ei. Si tin doshen nobenta ta traha kaba i ta treshen bo ta duna trabou, shonanta dies hende ta bai haña trabou. Pero Gwendel, pa finalisá, bo a hasi pregunta na un momento dado tokante di e direktornan òf laga nos ban un ratu riba e parti ei. Pasobra nos a mira awe mainta, ya, mi sa ku ta den mutuo akuerdo, mi sa ku ta ta koe kos a bai, pero. Ta kaba no, pero e ta e ta straña bo si ku den e proseso di ora un hende ta atendiendo sigur den Upstart tur e kosnan ku a bin, ku ora ta un, por ehempel un kompania ku a lanta dos dia promé ku a firma, anto nos ta mira e nòmbernan, si, nos ta mira e nòmbernan ta sali, anto pa despues awe nan no t'ei mas, Kiko ta pasando e ora ei? Nan no tabata bon sufisiente splika e komunidat ku ora nos ta papiando aki ku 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 propiedat di pueblo si. Ta kosnan ku ta propiedat di pueblo. Anto eri ta transparente riba esei. Ta p'esei ami a asta bisa nan tambe ku nos ta hasi tur e kosnan aki pero mihó bo kuminsá na pidi despensa na señor Chonky de la Noy pa demonisá nan pasobra por ta señor Hesus lei ta kustumá ku nan ta demonis'é anto ya kaba awe e por forma parti di nan pero e Character assassination, nan ta bisa hoge bomen vangen veel wind pa nos como politico, osea pa cu Mercelina por ehempel, nos por, nos por, nos tin cu tum'e, laga nos bisa, pero un profesional cu a nifica asina hopi, cu a papia riba vision, foi prome, Horizonte Nobo foi prome, anto awe nos ta kere cu nos tin cu Crea smoke screennan etc. Anto laga cada ken kere cu ta asina ki e cos ta bay cana caminda cu ya caba cu TNO tur cos tabata firma fi tempo di señor De Lanoy a bin abao. Anto cu nos ta cu nos ta kere den e pais aki cu e forma cu nos ta atende cu hende cu profesional pasobra awe un señor Rosita bira bon pa nan pero ta ta pesey ta importante pa bo sa si cu e mes un minister Presidente aki ta esun ku a entrega keho bisando ku ta soborná e señora ku keda soborné na aña 2002. Dus e ta e ta bisa un kos si ke men ku kiko nos ta bezig kuné. No, mi ta mi ta kere ku e persona ku bo ta referi na dje nos ta komo Di Rosir. No, di Rosir no, e otro partner di dje ku Señor Jones. Jones. Ta un kestion ku Oryx Kòrsou, pasobra ta Oryx ku a lanta 28 di yüni segun mi, promé ku e tempu ei. E ta den servisio di e kompania ei, anto Yunis awor aki ta bisa bo su kontrato a kaba, por ta djaluna awor ta den kontrato nobo, bo no sa. Mi ta kere, mi ta kere esei ta e kaso. Òf por ehèmpel e bisa oke no, mi ta kere mi ta bai hasi otro kos. Des por bira. Ami, wak, ami ta spera simplemente paso e konosementu bo sa ku Señor Jones tin. Des ku e por, di, den, den, ku, ku sigur ora nos ta atendiendo den e industria energetiko, des ta un hende ku tin e amplio bista riba e, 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 e panorama ei. Anto sigur si bo sa tambe kiko ta e intenshonnan, por ehèmpel si mi lesa. kiko un Oryx ta hasi den otro paisnan, bo bo sa kua direkshon nan ke bai. Ke men bo si bo tin un hende ku e konosementu ei, ta p'esei ta straña mi si ta bèrdat, basá riba e preguntanan ku mi a hasi ei esei ta sosodé. Lihe lihe Wendel. Si. Si bini den e reunion di 3 milyard. Lo bo vota pa bin un investigashon? Lo bo vota pro? Mi por ta kontra di esei. Mi ta pro pa bini ku Klaridat. Ma sigur no. Antes nos ta kana semper. Dus ora hende bisa bo ku Nacional no a nos semper a kana riba e kaminda. Ke men nos ta di akuerdo pa bini ku esei. Ke men esei ta nos punto di bista. Transparensia bo por ta kontra dje. No bo kere sorprende ku e kans verkeerde tambe aki ta den ròl, tambe den un ròl den e kaval aki. Un rato solo no sorprende mi ke men di hecho ta papia mas mas ku otro kos. Bueno, riba fala riba aki. Bo ta bo ex kolega di partido kaba, señora? Mi ta sinta banda dje. Eh, no, vooruit. El a, el a, el a pidi si pa un stoel. Mas e banda. Pero e nos ta sinta banda dje, anto ya, atrobe como hende, um, ami tin e decencia ke tu bai di keda yam'é manera mi ta yam'é, pero sigur ami semper tabata sa ken ta ken. Anto mi ta spera ku komunidat tambe ta mir'é. I mesun kos e hendenan, e, pasobra komo, komo kolega, um, ya, I've, I've been there and I've done that. Lastu, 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 lastu. Zirley ta contesta bo? Pasobra bo a puntra ku ke sa kiko den su kurpo den. El a contesta bo? Mi ta spera p'e. Pasobra ya. Ke sa? Mi ta spera p'e, di bèrdat. Wendel, elekshon 2025. Kua partido bo ta? Partido Nacional di Pueblo, Gwendel no ta un hende ku ta gana baila. Ke men ami ta un un palabra mi ta papia, anto si mi no ta Partido Nacional di Pueblo anto mi no ta riba elekshon. Dus e mi ta kere ku e komunidat aki ta kansa di mira politikonan tambe ku ta keda baila bai tur kaminda djis pa pa drenta den esenario. Ami semper a kumpli anto mi ta kere mi trayekto tambe ta mustra. Ami ta keda kana te ora ku e no tei mas anto ri basa riba esei nos ta sigui. Mi ta hasi mi enkuestanan tur dia pa ami por sa kiko e hendenan rondó di mi ta pensa i mira riba e e panorama politiko ku bo por drecha, ku bo por hasi mihó i ku bo por keda mas skerpi. Pero I paso mi sa ku e pregunta ta bin basá riba e diskushon ku tabata tin e diesnuebe di augustus ultimo kuente ku e kende no sa kin rumornan tin, ami tin problema. Basta mi no ta number un den SDKK i number un den Barak. Esei ta mi realidat. Basta mi no ta einan, mi bo por laba tur kos ku a bon menos bo nomber. Bai pens'é. Wendell Marcelino. Yes. Oyente, bo por a scucha mi minta, e ta na abo mas cu claro pa, um, manera nos bisa, esaki ta Tribuna Popular, uh, nos ta, nos ta haci preguntanan, nos ta, nos ta duna invitado tambe espacio pa duna bo nan version. Um, boso mes sa, uh, zeer binnenkort, señor Pisas mes ta bini tambe, paso nos ke tende mas cu claro nan banda tambe di e version, uh, di, di, nan version tambe di e, e acontecimentonan, pues, uh, nos ta tene porta ey tambe abri, paso nos ta kere cu ta Netamente dor di duna bo komo komo komunidat, komo pueblo tur dos banda di medaya, bo por tuma pa bo mes e desishon responsabel tambe, saka konklushonnan responsabel pa bo forma bo opinion tambe. Pues nos a traha e meinta ku masha masha kariño, kontentu nos ta sali aki pa nos ban sigui ku nos keaseresnan, gradisiendo bo inmensamente ku bo a sintonisa nos. Nos ta dispidí, ta desea bo un felis djasabra. A traha pa bo awe-meinta Alison Manuel i Tian Rosario. Tras di control nos tabata tin dos operator awe, Angelo Virgini i despues Gwendel Martes. Gradisiendo mas ku klaro Gwendel Mercelina, nos invitado awe-meinta tambe ku e tabata tei. Nos ta dispidí. Bo servidó Rochelle Martijn Isenia. Chao chao, felis djasabra. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo Radio Hoyer, e solo di pueblo. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí. Aki na.